Nomati constituency angkang jasemet Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Kangthilangso Eco Park along kedamtang Jakhong niphai 17 arni Nomati constituency Yuva Morcha atum pen kepangthir asai kedengpon. Nomati constituency local MAC Ritesh Enghi kapinkhatpon atengsi BJP Yuva Morcha lapen Mondol atum pen chelang rapet pen Kangthilangso Eco Park along kepangthir asai kedengpon. Non malom kephang okparpik ajok arnivang monit atum Kangthilangso Eco Park along chinglu chingthi lapen picnic party kecho pen adim aklong along an kepasa urtur asonsi do. Labangso alam Nomati Yuva Morcha atum arjulongsi chelang rapetsi adim aklong an kepangthir asai kedengpon lapen Mondol President ahin pen la picnic party kecho abangphu abangphi tin atum aphan setame Kangthilangso Eco Park along kevang ahut adim aklong kepater tekang kedetji aphan lapen plastic bag pen danglok beer abong kevartap tedetji aphan ta pachinipon. News report Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.